Umphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula ubhengeze ukuba izithuthi zikawonke-wonke azisayi kumiselwa amaxesha okuhamba kwisigaba sesithathu se-lockdown, kodwa inani labakhweli liseza kulinganiselwa. Inqwelomoya ziza kuvunyelwa ukuba zihambise kuphela abantu abahambela imicimbi yemisebenzi phakathi kwamaphondo. Nangona kunjalo iza kuba imizila ephakathi kwesixeko saseRhawutini, iKapa naseThekwini eza kusebenza. Ukanti inqwelomoya ziza kuvunyelwa ukuba zikhwelise inani lesiqhelo. Umphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula ibenika ingxelo kwiintatheli malunga nemiqathango phantsi kwesigaba sesithathu senkqubo yokumiswa kwentshukumo. Inqwelomoya zinikwe imvume yokusebenza ukuqala ko-level 3 zikhwelisa inani eliqhelekileyo labakhweli, kodwa isekhona imiqathango. Ukusebenza kwenqwelomoya kuza kuhamba ngezigaba ezohlukeneyo. Isigaba sokuqala siqala ngoMvulo, nalapho inqwelomoya ziza kusebenza phakathi kwezixeko ezintathu, eRhawutini, eKapa naseThekwini. Abakhweli balumkisiwe ukuba banxibe imask, nanjengoko umntu engazukuvumeleka ukuba akhwele engayinxibanga. Limited domestic air travel also means that flights will only be allowed to depart and land at selected airports in a phased manner, as earlier explained. Only passengers will be allowed inside the terminal buildings. Therefore, no accompanying members of the public will be allowed inside the terminal buildings. Temperature screening will be conducted at the terminal building entrances before any passenger is allowed entry. Ukanti liza kususwa nexesha elibekiweyo phantsi ko-level 4 lokuba izithuthi zikawonke-wonke ziye kukusebenza ngalo, kwaye abantu bazakwazi ukuhamba-hamba phakathi kwamaphondo behambela imiba yemisebenzi nesikolo. The time restrictions on all road-based public transport modes are lifted. Public transport will now be allowed to operate throughout the day. However, capacity restrictions remain. Minibus taxis remain at 70% loading capacity. Buses must adhere to a maximum loading capacity of 50%, taking due regard of standing passengers. E-hailing and meter taxis remain at 50% loading capacity. Ukanti inkqubo yokuhamba kololiwe iseyingxaki. IPRASA ilawula iMetro Rail ayikakulungela ukuthutha abakhweli phantsi kwemiqathango yokhuseleko. We will look into what is being proposed and what can be done. But PRASA itself, as we have outlined over and over, and Minister has indicated, is a broken place we are fixing. Amaziko ashicilela ilayisenisi zokuqhuba aza kuvulwa ukuqala ngoMvulo.